Bunchy, a now. Bunchy know seh mi come from foreign. Bunchy! Yuh cyaan think seh a di youth, yuh know. Bunchy! Come in, man. Look like yuh nuh waan come out to di G, so wi deh think it up fi di dog and dog a foreign. Cyaan fit mi youth, yuh know. But a yuh Munchie send, my youth? Cyaan believe a yuh Munchie send instead. Wah yuh a do a mi yard, bredda? Yuh nuh know yuh nuh fi deh yah already, charge it. Yuh fi do good things fi yuh and Munchie. Nah, man, a wah yuh seh? Mi bring good things. Yeah, man, just cool and bring good things fi di youth and Munchie. Yeah, so I'm sure yuh can. See, a one sweet yah, gwaan suck pon it. Yes, sir, bredda, yuh take this one. A whole heap a thing mi carry fi yuh now. Mi carry one sweet, this. Gwaan. A clown thing. Gwaan, no, gwaan suck pon. Gwaan out a mi yard. Nuh worry yuhself, man. This look like it can fit di youth, though. Yeah, man, a him dat, man. Warning, ninja alert. Yeah, man. Big brand, yuh know. Big brand. So, bredda, yuh cyaan a come from foreign. Wah yuh bring fi mi? Wah bout mi? Nah, man, mi bring things. So hold on, mi sort out Munchie first, man. No, man, yuh cyaan do dat, charge it. Yuh haffi sort out mi and then yuh get to Munchie. Do wah yuh haffi do, no, General. So a so yuh a do di thing? Yeah, man. Remember seh yuh haffi hurry up and lef out a di premises, yuh know, General. Watch out, nuh worry yuhself, man. Watch out now. Yeah, mi carry ice cream fi yuh, yuh know. But I use it still, yuh know, but yuh can use it. Why, oh boy. A nuh foreign yuh a come from. So weh mi a come from? Look like a madhouse. Madhouse? Yeah. A whole heap a thing mi carry fi yuh, man. Whole heap a things. See, a Colgate, a go cut it in half still. Yuh a jailer, bredda? A who yuh a bring dat come gi? Can yuh see mi look everything yuh look? Unu grateful fi things that people go now. How fi grateful fi things like dem deh? Hold on, hold on, hold on, hold on. Mi carry one roll on. Yeah, yuh use it a roll on. Bredda, a weh yuh really a come from, bredda? Foreign, mi tell yuh mi a come from, man. Fuck. Yuh see a jailhouse yuh a come from, bredrin. Look pon yuh. Look off a yuh boot. Wah do mi shoes? Look pon di next foot. Yuh know, yuh favour dem jailhouse bud, man, yuh. Mi carry a toothbrush, yuh nuh want a toothbrush? Oh, yuh fi gi mi toothbrush weh yuh a cry from jailhouse, bredda. So who tell yuh a brand new toothbrush? Mi nuh know yah. Brush nuh ever soft. So, bredda, weh yuh toothbrush deh? Jailhouse. Yuh know seh mi bag have a hole. Yuh know, bredda, bredda, hush up yuh mouth, man. Yuh never have no toothbrush, yuh know. Yuh see a garbage bin yuh pick up some something for. Come a carry bout yuh a come gi Munchie and yuh. Yuh see a thief, look inna yuh bag. Yuh coulda even wash yuh suitcase. When foreigner come a Jamaica, tag deh pon suitcase and suitcase clean. Look weh yuh boot. Mi General, but mi a tell yuh seh di toothbrush look like it drop out. Toothbrush drop out? No, man, a one a yuh jailer friend dem tek it. Hey, boy. Bredda, cyaan foreign yuh seh yuh a come from. So weh mi a come from? Yuh see a garbage heap dem look like dem tek up out. Look yah, look yah, look yah. Shh, look pon yuh suitcase. Oh, yuh know seh mi carry something fi Munchie, see? But mi G. No, nuh call mi no mi G. Come out. Come out. Come out, come out. Yuh nuh know good things, yuh know. Munchie seh a dem kinda disrespect yuh have fi mi. Excuse me. Yuh cyaan stop mi, a come over. Bredda, move from mi gate. Munchie. Move from mi gate wid di whole suitcase. Munchie, a dem kinda disrespect. Aye. Mind yuh. Aye, aye. Mi nah seh nothing, Munchie. A dem. Move from mi gate. Alright, Munchie. A dem thing. Bredda, yuh nuh hear mi seh lef from mi gate. Yuh cyaan stop. Munchie, a dem thing yah mi come from foreign wid, wid clothes fi di youth, mi a tell yuh mi come from foreign, Munchie. Lef from mi gate. Lef from mi gate, bredda. Nah seh a thing. Bring di whole suitcase from mi gate, bredda. Go in, bredda. Come here fi murder yuh, bredda. Munchie, everything good. Stop call up Munchie name, bredda. Bredda, weh yuh a call up Munchie name? Catch yuh back here, Munchie. Siddung pon yah and get up, boy. Munchie, waste man gone and a full time and that real hard.